Nk'uko nari nabivuze, peu importe la longueur de la nuit, le jour finit toujours par se lever. Iko ijoro rizoba rirerire buratinda bugaca. Hariho abantu naho uyu munsi babona yuko ijoro ryatinze guca, hariho abantu n'ubu bagihagaze, hariho abantu n'ubu bakiri abantu. Kwanza ivyo nivyo bica bintumana, vyanantumye no muri ico gitabo mvuga kuri barya abantu. Muribuka ingene studio y'Ijambo yakoze ibiganiro vyinshi ku bantu bise inkingi z'ubuntu, n'abantu umuntu yovuga yuko ni inkingi z'ubuzima barya abantu. Urumva barya abantu n'ubu ndazi neza yuko bakiriho, n'abantu bava mu bwoko bwose, bava mu ntara zose. Abo bantu baracariho n'uyu munsi urumva. Hama ikindi novuga ku Barundi nuko ibintu nk'ivyo ibintu biriko biraba, ego n'ivyo abantu barandika amakuru, mugabe n'ibitabo ni vyiza kuko mu bitabo urandika ibintu vyinshi ku buryo umuntu azosoma mu myaka ingahe adashobora kumva neza ibintu vyariko biraba ingene vyari bimeze. Urumva rero birakenewe yuko umuntu yandika ibintu nk'ivyo, hanyuma aba bana bacu mu myaka izoza hariyaye bakazomenya ibintu ingene vyagenze, kuko ego Burundi buzohinduka nk'uko nabivuze. Ijoro rizohava umunsi, ijoro buzoca, ivyo ni nta gisivya. Hanyuma rero abo bana bazokura, abo bana bazotwara ejo bazotegerezwa kumenya bati ibintu vyapfiriye ngaha kubera basomye ibitabo, kubera baravye ayo makuru, bavuga bati ibintu vyapfiriye ngaha. Ubu rero tubandanye turi maso, tubandanye turaba kugira ntihagire umuntu numwe, ntihagire umugambwe numwe, ntihagire umunyapolitike numwe azoza gukora ibintu bidashoboka. Kuko nk'ubuye mbere n'akarorero kandi gateye ubwoba, raba ibintu biriko biraba mu gihugu cy'igihangange twari tuzi yuko ngo bateye imbere. Ntibiriko baravuza induru bavuga umukuru w'igihugu vyabo ivyo ari karakora yuko atana hamwe bihuye na demokrasi, ari intwaro y'agahoto rurikiraza.